Vatn eitt mikilvægasta efni jarðar og eru við Íslendingar svo heppnir að eiga líklega heimsins besta aðgengi að fersku vatni. En vatn ekki einungis nýtt til drykkjar, það líka sama við íslensku orkugjöfunum, samanber vatnsfallið og jarðvarman. Orka sem að nýtt á íslenskum heimilum, henni má í rauninni skipta í þrennt. Raforku, jarðvarma og eldsneyti. Allir flokkarnir hafa ákveðna eiginleika bæði kosti og galla. Raforku má til að mynda nýta í nánast hvað sem í tæki, til upphitunar og jafnvel í samgöngum, en raforku hins vegar afar erfitt að geyma. Jarðvarminn nýtist aðallega til upphitunar húsa og til baða, en þegar að ræða ódýran valkost, umhverfisvænan og endurnýjanlega. Eldsneytið má nýta í nánast hvað sem og mjög auðvelt að geyma og geymist nánast endalaust. Gallin hins vegar að það innflutt, óendurnýjanlegt og auðvitað mengandi. En hvaðan kemur orkan á vatnið, hvert ferða og hvernig nýtum við það í okkar daglega lífi? Við komumst að því í þáttunum Orkalandsins hér á N4. Vatnsveituvæðingin í svona stærri íslensku bæjarfélögunum, hún byrjar á sama tíma á þessum fyrstu árum 20. aldar og fram að því þá höfðu menn bara látið nægja brunna sem að voru starri eftir innan sveitafélagana og lítið mál að bera vatnið þaðan í heimahús. Hugmyndir manna heilbrigðismál voru líka dálítið aðrar, menn gerðum sér nú takmarkaða grein fyrir sóttkveikjum og bakteríum og mikilvægi hreinlætis. Stundum segja menn söguna eins og að Reykvíkingar hafi sko bara þjáðust í þessum sóðaskap áður heldur en vatnsveitan kemur til sögunar, en þetta nú dálítið málum blandnara. Það segir sína sögu að það voru gerða tilraunir til þess að reka baðhús í bænum áður heldur en að vatnsveitan kom til sögunar, en rekstur þeirra gekk ekki. Þeir sem að nýttu sér þjónustuna, það voru aðkomumenn, það voru útlendingar, Reykvíkingar böðuðu sig ekki. Og sama gildir með þrif, það voru ekki gólfefni eða annars slíkt sem að kallaði á það, fólk átti ekki mikið af fötum, þannig að það þurfti ekki að vera þvo í sífellu. En þegar að sveitafélögin fara að vaxa svona gríðarlega hratt, þá er ljóst að litlu brunnarnir innan bæjana, þeir dug ekki lengur til. Nýir atvinn og hættir sjávarútvegur sem kallaði á mikið vatn, gerir það sömuleiðis að verkum. Þannig að á sama tíma fara menn á nokkrum stöðum á landinu að huga að uppbyggingu á vatnsveitu og það var ýmist á vegum einkaaðila eða þá að það voru sveitafélögin sem að stóðu fyrir því. Íslenska vatnið eins og vatn almennt bara er lífsins vökvi. Þetta efni sem við getum ekki verið án, ekki meir en þrjá daga, þá er þetta bara búið spil. En við erum svo heppin að hér er gríðalegt magna vatni, líklega best aðgengi af vatni sem mögulegt í heiminum. Og það er þess að þetta er raun og byggist bara þessari hringrás, eilífur hringrás vatns. Þetta gengur bara hérna eilífur hringi, þetta efnasamband vetnis og súrefnis, H2O, mjög sérstakt. Vetni eru bara sprengiefni og súrefni sem nærir eldin. Og svo notum við vatn til að slökkva eld, þetta er mjög sérstakt. En þetta bráðnauðsynlega efni öllu lífi. Og við erum svo heppin að þetta bara gjörsamlega streymir til okkar með öllum þessum lægðum sem við erum alltaf að kvart yfir. Þetta nöldur okkur vonda veður að það eru dælan sem að dælir þessu vatni sem hefur gufað upp yfir heimshöfunum, yfir hið hálenda Ísland, það sem þetta rignir niður. Og við getum nýtt þetta svona með frábærum hætti og í miklu mæli. Og ég held að við ættum aðeins svona, þegar við fáum næsta slagveður, allan að hafa þetta í huga að það bráðnauðsynlegt sér þetta að fá eitthvað að þessu til okkar. Orkuveita Reykjavíkur sér höfuðborgarbúum og nokkrum nágrannasveitarfélögum fyrir vatni og vatnsból Orkuveitunar í Heiðmörk og vatnstökusvæðin Gvendarbrunnar. Þar hittum við Hólmfríði Sigurðardóttur, umhverfisstjóra Orkuveitu Reykjavíkur. Það búið að vera vatnstaka hér í Gvendarbrunnum í rúmlega 100 ár
Og það var í raun árið 1906 sem að Jón Þorláksson verkfræðingur hafði frumkvæði að því að fara með vatnstöku fyrir Reykjavíkurbúa hingað upp í Gvendarbrunna og nokkrum árum síðar að þá hófst vatnsvinnsla hér. Og hvers vegna var hann að hugsa til þess að fara allalegina hingað því þetta var nú ansi langt frá því svæði sem Reykjavík var að þá? Já, það rétt og það má ég segja að það hafði verið mikil framsýni en staðan var þannig í borginni að það hafði geisa meðal annars taugaveiki sem hafði lagt marga velli og menn bara horfðist í augu við það að svo mátt ekki við búa. Þannig að menn svona horfðu til þess að þeir þetta færa í raun og veru vatnstökusvæðin lengra frá byggðinni. En þrátt fyrir að það hafi komið hingað upp yfir á þessum tíma þá var nú samt mikið breyst hér. Þeir byrjuðu ekki nákvæmlega með sama kerfi og við erum með núna. Nei, fyrst var, það var nú lögni sem var úr timbri sem var lögð til bæjarins og menn voru ekki að taka vatn úr borholum eins og við gerum í dag. En borholurnar hér á svæðinu eru 20, 7 hér í Gvendarbrunnum og svo erum við með 3 önnur svæði sem við tökum líka vatnið úr. Nú borholurnar hér í Gvendarbrunnum eru hérna í raun og veru ekki mjög djúpar, þar eru 10-14 metrar á dýft. Þannig að það svona við getum ekki tekið vatn úr þeim þegar það mest hætta á hláku þannig að í raun og veru erum að loka þessu svæði hálft árið frá október og fram í apríl. Og það þannig að vatni sem við tökum hérna upp í Gvendarbrunnum fellur sem úrkoma upp í Bláfjöllum og í Heiðmörkinni og svo sígur hérna úrkoman niður í berglögin, streymir þar hraunlögin og hinga niður eftir og í borholunum erum við með dælur og vatnunum dælt upp þær og inn á hérna aðalæðarnar sem að liggja til borgarinnar og svo hríslast vatnið eða neysluvatnið dreifikerfið og inn í húsin til okkar. Þannig að það skiptir miklu máli að það sem nýtt við matargerð sé gott og hreint. Á Íslandi eru 50 vatnsveitur sem þjóna 94% þjóðarinnar en 6% íbúa fá vatn frá minni vatnsveitum eða frá einstökum vatnsbólum. Áhugavert hins vegar að segja frá því að skráðar eftirlitsskyldar vatnsveitur hjá Matvælastofnun eru hvorki fleiri en færri en 797 talsins. Ein af stóru vatnsveitunum á Akureyri og þangað liggur leiðin næst en fæstir Akureyringar vita líklega hvar vatnstanka bæjarins að finna. Við stendum núna hérna ofan á 4000 tonna vatnstank á Rangárvöllum á Akureyri og aftan við mig eru svo 2500 tonna tankar og hér undir sem sagt svona stór hluti af neysluvatni Akureyringa. Við vitum öll að vatn inniheldur H2O en eru ykkur fleiri efni í vatninu? Já, vatnssameindin H2O sem sagt samsett úr tveimur frumeindum af vetni og einni frumeind af súrefni. Og eins og við þekkjum að þetta getur birst sem þar er formið vatnsgufu og fljótandi og í föstu formi eins og ís. Mm-hmm. Þannig hérna, en svo eru náttúrulega aðrir þætti líka eins og bara vatn hefur mismunandi efnasamsetningu. Og það eru alls konar atriði sem hafa áhrif á hana. Það er hérna, til dæmis sjávarsöld úr úrkomunni, lífræn efni úr gróðurþekjunni sem að vatnið að seytla í gegnum og steinefni úr jarðlögunum eftir efnahvarfi bara bergið. Mm-hmm. Þannig að það eru alls konar atriði og þetta gerir það verkum að það í raun hægt að ráða svolítið í uppruna og feril vatnsins af því að það ekki allt vatn alveg eins. Þannig að það getur verið ólíkt vatn eða þú ert að kveikja á krana til dæmis á Akureyri eða í Reykjavík, það getur verið ólíkt í eðli sínu. Það örugglega ekki mikil munur á efnasamsetningunni Akureyri Reykjavík en bara almennt grunnvatn á Íslandi tiltölulega efnasnautt, svona samanborið við löndin í kringum okkur. Þannig að hérna Já, ég held að sé ekki engin gríðalegur munur á samsetningunni. En maður verður nú van við það þegar maður fær gesti frá höfuðborginni þeir horfa á vatn og segja, akkur það hvítt? Já, við fáum alltaf reglulega spurningar þetta, en þetta í rauninni bara loft í vatninu. Já, þannig að þú sér það ef vatnið fær bara standa, þá er örugglega eina við mínúta sem líður þangt þegar orðið tært og fínt. Mm-hmm. En þetta kemur í rauninni til bara út af því hvernig aðveitukerfi var hannað á sínu tíma. Fyrir nokkrum áratugum síðan að vatnið í rauninni að falla 300 metra niður hérna úr Hlíðarfjalli og þá kemur loft í það. Þannig að, en það standa til breytingar og þá meðal annars mun þetta væntanlega breytast. Og fáið það ekki hvítt vatn lengur? Nei, allavega hann að minna til. En þegar við erum að tala um vatn þá hefur maður stundum heyrt að það geti verið mjúkt og hart. Hvað
þýðir það eiginlega? Já, það svolítið undirlegt að tala mjúkt og hart vatn. En harka vatnsins í rauninni að segja til magn uppleystra efna í vatninu og þá aðallega verið að tala styrk kalsíns og magnesíns. Styrkur þessara efna fer í rauninni eftir berggerðinni sem að vatnið hefur verið að renna og hér á Íslandi styrkurinn frekar lágur, þannig að vatnið, mest allt vatn á Íslandi, fellur undir flokkinn mjög mjúkt vatn og það sem sagt mælt í svona hörkugráðum og já, við erum svona 0 til 4 hörkugráður. Og þetta skiptir máli hvað við vélar eða? Já, þetta getur skipt hérna máli. Þetta er eitt af því sem að gerir íslenska vatnið svona magnað og eitt af því besta í heiminum. Það þarf minna af sápu fyrir ég og jafnvel mýkingarefni. Það í rauninni hérna Akureyri óþarf að vera að nota mýkingarefni í þvottinn. Ekkert með það að gera. Nú? Þetta er hérna... Þannig að svona óbeint má segja að þetta sé svolítið umhverfisvænna því að fólki alveg óhætt að fara sparlega með sápu og mýkingarefni í svona mjúku vatni. Þannig að þetta er alveg hérna punktur sem gott að hugsa og kynna sér. Íslenskar vatnsveitur hafa nokkra sérstöð á heimsvísu eins og Sigurjón Kjærnested, framkvæmdastjóri veitusviðs Samorku, komst nýverið að. Já, ég var atna, til þess mjög nýlega á ráðstefnu sem var Norræn vatnsveitur ráðstefna, þar sem að við vorum beðnir að standa upp við framkvæmdastjórar okkar svið og lýsa því hvað við þyrftum að gera til að koma vatninu úr jörðinni eða af yfirborðinu til notendans. Frá hinu Norðurlöndunum stóðu þeir yfirleitt upp og heldur kannski 10 mínútna ræðu við að við gerum þetta, við hreinsum þetta, síðan blöndum við þessi í þetta. Og í Eystrasaltsríkjunum var það jafnvel ennþá meira og vandamál sem kom upp þar. Í rauninni stóð bara upp og hélt mína 20 sekúndna ræðu, við dælum því upp, síðan mögulega rennur það niður til notendans og í rauninni ekki mikið meira en það. Vegna sem við höfum það svo gott hérna þegar kemur á vatninu og erum búin að koma okkur upp svo góðum kerfum líka, að við þurfum til dæmis ekki að vera að blanda efnum í vatnið okkar. Við erum í rauninni bara með, gerum við þessu við gerum á góðan hátt, erum við mjög öflugt eftirlitskerfi og mælingakerfi og með því að hafa komið okkur upp svona bara góðum, myndi ég segja, til fyrirmyndar starfsháttum hjá öllum vatnsveitunum, að þá sleppum við svolítið við allt þetta sem aðrir kollegar okkar hafa þurft að gera. Og þetta eitthvað sem margir kannski vita ekki af hversu gott við höfum það þarna og hversu vel veitundur okkar standa sig. Ég veit ekki hvort að, ég vona nú að fólk átti sig á þessum forréttindum, sko, því að hreint neysluvatn er náttúrulega bara ein dýrmætasta auðlind bæði fyrir íbúa og atvinnulíf á Íslandi. Vatnið fólkinu nauðsinn og fjölmörg fyrirtæki, ekki síst í matvælaframleiðslunni, að byggja starf sitt á aðgangi að hreinu vatni. Þannig að ég vona að það gerir sér grein fyrir því hvað við erum heppin. Já, það eru ansi margir sem vilja meina að íslenska vatnið sé það allra besta í heiminum og fjölmargir hafa séð sóknarfæri í því að flytja út íslenska vatnið. Árið 2014 fluttu íslensk fyrirtæki út ríflega 18.500 tonn, langmest til Bandaríkjanna. Icelandic Glacial með verksmiðju í Ölfusi, þar sem 15 manns starfa og flytur fyrirtæki nú út vatn til 24 landa. Og vakti það nokkra eftirtekt þegar að franska snirti og tískuvöru fyrirtæki Christian Dior fór að nota vatnið við framleiðslu á kreminu Dior Snow. Eftir nokkra eftirgrenslan virðist sem svo að gæðin séu vissulega fyrir hendi. Hins vegar alls ekki sjálfgefið að hægt sé að mók græða á útflutningnum. Flutningskostnaður verulegur, langt í stóra markaði, markasetning á heimsvísu dýr og samkeppni mikil. En gæði íslenska vatnsins hins vegar ekki efast. En gæðin koma í raun ekki af sjálfum sér og þarf að leggja mikið í vermdun íslenska vatnsins. Þegar við heimsóttum vatnsverndarsvæði við Gvendabruna í Heiðmörk komum við að girðingu sem afmarkar svæðið og þá þurftum við að skipta bíl yfir í annan sem sérstaklega yfirfarin með það í huga að geta verið innan vatnsverndarsvæðisins. Já, það skiptir miklu máli að við erum með allar borholurnar okkar yfirbyggðar. Þær eru ekki út undir beru lofti. Það er einnig þannig að orkuveitan getur ekki innkallað mengað eða neysluvatn sem gallaða vöru. Þannig að þá mjög mikilvægt að sinna forvörnum og fylgjast vel með og taka sýni úr vatninu upp á það hvort að það sé mengað. Þannig að það fylgst vel með því. Og svo fyrir utan það að það hafa verið skilgreind vatnsverndarsvæði utan vatnstökusvæðin.
Og vatnsverndarsvæðið eins og það lítur út á höfuðborgarsvæðinu í dag, það um 300 ferkilómetrar og teygir sig frá Bláfjöllum og niður að byggð. Og í raun og veru er þeim skipt í þrennt, það í raun og veru talað brunnsvæði sem eru svæðin sem eru næst vatnstökusvæðinu eða borholunum. Og þar ríkja stranga reglur hérna umgengni og þau eru flest girt af. Nú utan brunnsvæðin eru svonefnd grannsvæði og þar má til dæmis ekki vera föst búseta en það ekki eins ströng ákvæði eins og fyrir brunnsvæðin. Og svo utan grannsvæðin eru skilgreind fjarsvæði sem að í raun og veru býr til nokkurs konar öryggiskrans utan vatnsbólin til þess að tryggja öryggi neysluvatnsins og ímynd þess. Hvað þarf að hafa í huga þegar þú ert á vatnsverndarsvæði? Veit maður þegar maður á vatnsverndarsvæði? Það afgirt? Það markað? Já, við höfum reynt svona að vera með kynningarefni og sína myndir og það sem við erum að tekna svæðið inn á. Skíðasvæðið alveg á milli vatnsverndarsvæðana þannig að það sleppur til að öllu leyti nema einu að göngu skíðabrautin hún liggur inn á grannsvæði Hesuvallalindanna sem eru norðan við skíðasvæðið. Við erum búin að setja sérstaka merkingar til að minna fólk á það að bera virðingu fyrir þessu. Gæludýr eru bönnuð á þessu svæði og svo allur akstur vélknúinn ökutækja bannaður líka. Nú, ef við horfum til fjalla, þar skíðasvæðið okkar í Bláfjöllum og á góðviðrisdögum þegar við höfuðborgarbúar viljum fara á skíði að þá geta myndast mikla raðir og verið mikil umferð af bílum sem að berð með sér svona hættu á olíumengun. Einhvers staðar heyrði ég meira segja að það væri orðin sjálfsprottinn dýrakirkjugarður hérna á svæðinu. Já, það nú þannig að maður skilur það að gæludýra eigendur að þeir vilja að gæludýrin hvíli á fallegu svæði og Heiðmörk dásamlegt svæði. En það nú ekki gott þegar að verið að grafa í raun og veru dýrin hér á vatnsverndarsvæðunum því að eins og við vitum að þá rotna þau og það losna næringarefni frá þeim með tímanum. Þannig að við mælumst nú til þess að fólk fari annað með gæludýrin sinn. Við treystum algjörlega á að gæði vatnsins sem kemur inn á heimilin okkar séu mikil, enda notum við Íslendingar verulegt magn innan veggja heimilisins. Þegar vatnsveitan búin að skila þessu vatni öllu til okkar á millilendir auðvitað hérna á heimilinu og þetta er rosalega lúmst, þetta er mjög mikil notkun. Og þar kemur aftur að við raun og greiðum ekki á einingu, heldur bara greiðum fyrir aðgengi á vatninu. Og það er raunar bara falið í fasteignagjöldunum þannig að þetta er mjög vel falið þessi kostnaður við að koma vatninu hingað. Þetta er einhver 2-3 mánuði sem er bara rukkað í gegnum fasteignagjöld á stærðareiningu húsnæðis. Notkun er ókeypis þannig séð þegar þú búin að greiða aðgengina. Það er ekkit, hann borgar ekkit meira sem ofnota vatnið, kannski því miður, en við erum miklu sóvarar á vatni. En hvað verður vatnið og okkur finnst þetta kannski hálítið eða eitthvað svona notum bunu hér, bunu þar, en þetta gríðarlega notkun. Þetta svona 150 til 200 lítrar á mann á dag. Þannig að, í hvað erum að nota þetta? Það eru svona stóri þættir, það eru uppþvottur og þvottur á fötum sem taka kannski 25-60 lítrar á dag á mann, segi ég alltaf. Og svo náttúrulega böðun er kannski aðri 60 lítrar. Og svo erum við með hérna náttúrulega, hvað kallum við það, niður sturtun. Og þá svona, kannski í lokin, hugsum við allt of mikið, þetta bara kemur, við notum þetta og þetta bara fer frá okkur. En hvað verður svo? Þá fer hérna náttúrulega það sem þú sturtar niður í lagnakerfið og það líklegt að það berist jafnvel nokkra kílómetra með lagnakerfinu og í gegnum kannski eina til tvær dælustöðar áður en það endar hérna í hreinsistöðu við Klettagarða eða við Ánanust. Þessi hreinsistöð hérna stærsta hreinsistöðin okkar, hún tekur við skólpi frá Mosfellsbæ og Reykjavík og svo Ánanust önnur hreinsistöð sem við rekum og hún tekur við skólpi frá Kópavogi og Seltjarnarnesi og hluta Garðabæjar og einnig Reykjavík. Í nýrri hverfum, svona frá 1970, Fossvogur, Breiðholtinn í Reykjavík til dæmis á nýrra,
þar sem sagt komið tvöfalt lagnakerfi. Þar hérna þá fer regnvatn í sérlagnakerfi og skólpið í sér og þá í rauninni bara skólpinu veittir hins stöðurnar. Regnvatnið hérna reynum við yfirleitt að finna yfirleitt farist svona stiðstu leið út í viðtaka út í sjó ef það möguleiki. Út í hérna jafnvel ár hérna elliðarnar og fleira og þá stundum við viðkomum í setjörnum þar sem að það svona ef að það sandur og einhver efni í þá hérna verður aðeins eftir í setjörnum og það líka hérna rennslisjafna aðeins þannig að það kom ekki alveg bara hérna bunan út í árnar. Þegar að vatnið fer úr klósettinu þá fer það í ákveði hreinsunarferli áður en það fer síðan út í viðtaka sem þá flestum tilfellum sjór en mögulega jökul á eitthvað fleira eftir í hvar bæjarfélagi staðsett. Hérna erum við sko heppin með það má segja að hérna þurfum við bara fyrsta þreps hreinsun. Við hreinsum í rauninni aðal gróefni út og svo dælum við hérna 5 km út á sjó þar sem eru mjög góðir straumar og við erum heppin hérna á Íslandi að við erum tiltölulega fá á stóru landi og með þennan sjó í kringum okkur. Þannig að sjórinn brýtur niður svona þessi lífrænu efni og örverur sem að annars þyrfti að hreinsa. Við förum því næst með Írisinn í hreinsistöðuna við Glattagarða og meðan við þann úrgang sem við vitum að kemur í fráveitunni, þá alveg ótrúlega hreint inn í stöðinni. Hérna kemur það inn og það byrjar að fara inn í hérna síurnar sem eru hérna fyrir aftan okkur. Það allt þetta grófasta síað út og það fer bara beint hérna upp á færiband og ofan í gáma sem við þurfum svo að farga. Síðan eru þar fyrir aftan eru stóra grifjur þar sem að sandur fellur til botns og fita hérna fleytist upp og þar hérna það svo skafað af og þá svo, þessi hreinsun í rauninni lokið sem við erum með hérna innan hús og vatninu er dælt út á sjó. En það er töluvert verið, heyri ég, umræða til dæmis umgengni við salerni sem er víst bara alls ekkert sérstök á Íslandi. Það erum bara, við höldum að það séu margir sem notaða bara klósetti fyrir ruslafötu. Það hérna, við fáum ýmislegt inn og það sem er svo sem algengast að fólk styrti niður og við viljum helst ekki sjá í klósettinu. Það nú bara svona þessa klassísku vörur á klósettinu, bómull, eyrnapinnar, dömubindi, smokkar, blautþurkur, allt þetta. Þetta bara á ekki heima í klósettinu, heldur á heima bara í ruslafötunni. Það er nefnilega þegar að þú skoðar dælur og annan búnað í mörgum fráveitum þá sérðu gríðarlega mikið af hlutum eins og tannþráð og fleira sem hreinlega festir þennan búnað og skemmir. Já, og við erum að fá semst 800 tonn á ári í hérna af bara semst sem við þurfum af efnum sem við þurfum bara að farga. Og þegar þetta komið í skólpið er þetta náttúrulega orðið mengaður úrgangur þannig að þetta bara miklu betra þetta fari í ruslatunnar en að koma henni gegnum okkur. Og þetta er vandamál ekki bara á Íslandi. Þetta er þegar ég hitti norræna kollega mína og við deilum með okkur reynslusögum á þessu þá er jafnilegt að fara í leikinn hver fann skrýtnasta hlutin í frávitinu sinni. Förum í hann. Hvaða skrýtnu hluti hefur heyrt um að hafi komið upp í dælum? Ég held að Orkuveita Reykjavíkur hafi vinningin með blinda fiskinn sem að lifði af og er núna nánast orðið turistattraction hjá þeim. Ég held að þeir hafi vinningin en alls konar dýr sem að eru heyrt um og eins og hann ekki lifa jafnvel af og þessi fiskur hjá Orkuveitunni. Falskar tennur sem hafa farið alla leið í gegn. Alla leið í gegn, kannski gegnum nokkra dælistöðar og hérna kreditkortinn og ökuskýrslininn og hérna leikföng. Og getur þetta hreinlega skaða vélarna þannig að þetta sé kostnaðarsamt þaralegandi fyrir til dæmis borgarbúa í formi skattpeninga? Já, já, að sjálfsögðu bara endar þessi kostnaður náttúrulega í fráveitugjöldum. Þetta náttúrulega, já, það kostar mikið bæða fargjössu og allt þetta viðhald við, sem sagt, já, þetta við dælur og hérna síurnar og fleira. Eðli málsins samkvæmt eru fráveitur sem staðsettar eru inn til landsins talsvert ólíkar fráveitum sem liggja við sjó. Á Bifröst rekum við mitt hérna hreinsistöð sem er, hún er svona svo kölluð annars þreps eða lífræn hreinsistöð og þar þurfum við tökum við gróefnin úr en síðan tekum við lífræn hérna hreinsun þar sem að örverur eru rauninni, örverurnar úr skólpinu eru látnar borða lífræna efnið úr því og síðan eru örverurnar líka drepnar að lokum og þá fer á að vera sem minnst af lífrænum efnum og örverum í vatninu áður en ég hleyft út og þar eru viðtækin til dæmis bara út í hraun og hérna, já, þannig að þá þarf að hreinsa betur þannig að það er í sumum sveitafélögum þarf það. Það er mun dýrar að hreinsa skólp
með þeim kröfum sem eru inn til landsins heldur en við, við sterkar viðtaka eins og sjó. Og það freistandi að skoða það að, að lágmarka kostnað og ef að byggðin hefur tækifæri til að nýta svona svæði eins og það eru tjarnir eða ónotaðar mýrar sem mættin hafa þá þessa landnotkun fyrir það. Þannig að hvað, hvað með næstu skref? Hvað þurfum við að gera í fráveitumálum á Íslandi, á þínum mati? Við þurfum að hérna, kanna það hvar, hvar við getum mögulega verið snjöll og gert þetta á ódýrari hátt. Það eru líklega tækifæri á nokkur stöðum til að gera þannig. Mm-hmm. Síðan þarf bara að hérna, brettu barmarnar og ákveða hvernig við ætlum að leysa þetta á hvernig stað og byrja fyrstu áfengunum. Það er oft hægt að byrja á minni kostnaði sem áfengum til að allavega hirða rusl til dæmis og eiga svo seinni áfengu til að klára að ná námarkmiðunum og reglunum. Þá erum við komin allan hringin frá vatnstökunni yfir í fráveituna. En hvað ætli sé mikilvægast að hafa í huga til framtíðar varandi íslenska vatnið? Ef við horfum til framtíðar með til, útflutning vatnsins til dæmis eins og margir sjá fyrir sér að þá er það er ekki víst að sko það verði svo mikið að beinhörðum peningum í boði fyrir vatnið nema kannski í lengri framtíð. En það breytir bara ekki þeirri staðreynd að þrátt fyrir það er þetta okkar verðmætasta auðlind þó hún skilir sér ekki beinhörðum peningum. Þess vegna ber okkur að passa alveg gríðarlega vel upp á hana til þess að spilla ekki fyrir næstu kynslóðum að næstu kynslóður hafi sama aðgengi að þessu vatni og þar verður að fara varlega því það mjög auðvelt að spilla þessar auðlind. Þú sé erfitt að eyða henni, þá mjög auðvelt að spilla henni og vissulega veitufyrirtækin að gera mjög góða hluti að venda það en ég held að almenningu þurfi að vera miklu meira vakandi.